Это первое место. Одна работа. Хайи ватан, хайи И вот эта свадьба, Ина тоже школа я, им за первое место. Образование. По номерам мы не знаем. Номер Это второе место. Они руководили. Салам алейкум, гьуьрметлу дустар. Салам алейкум, и гуьрчег шад мярекатдин иштиракчияр. Дугъриданни, 10 лагьай июндиз 2012 лагьай йисан Российский Федерациядин Президент Владимир Владимирович Путинан указдалди тестикьарнава къенин суварин югъ, День местного самоуправления. Исятда и вад лагьай сеферда кьиле физва и чи гьукуматда и сувар ва чнани и сувар кьиле тухузва. Къе и суварик и чи безетмишнавай залдиз теклифнава сад лагьайди ветеранар, чкадин, райондин, хуьрерин администрациядин кьилер. Гьелбетда, къенин и сувар ачухунин сифтегьан гаф чна гузва Сулейман-Стальский район, муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Кьабул ая. Буюр. Гьуьрметлу местный самоуправлениедин органрин ветеранар, гьуьрметлу юлдашар, коллегаяр. Инал лагьайвал, 2012 лагьай йисан 10 лагьай июндиз чи гьукуматдин президент Владимир Владимирович Путинан указдалди цӀийи сувар, пешекарвилин сувар, чкадал идара ийизвай органрин сувар арадал атанва. Вад йис я чна и сувар къейдиз. И сувариз вичин дувулар, тарих ава. Гьеле 18 лагьай асирда, кьвед лагьай Екатеринадин императрицадин девирда, ада акъуднава ихьтин, тестикьарнава ихьтин указ, жалованная книга городам. Гьада гьам язва бине чи органрин, местного самоуправлениедин законодательстводин бине яз. Гьадалай инихъ са шумуд виш йис алатнава. Амма и суварин метлеблувал, идан эгьмият, зурба я. Вучиз лагьайтӀа чкадал идара ийизвай органар халкьдихъ галаз, агьалийрихъ галаз сих алакъада ава. Халкьдин дерди-бала, тӀал-квал алай месэла аквазвайди иллаки органриз, местное самоуправлениедин органрихъ галаз алакъа хьана гьялиз жезвайди. Гьавиляй и сувар арадал тун, идаз вичин метлеб авайди чаз виридаз чизва. Муькуь жигьетдай, муькуь патахъай, и Российская Федерацияда, и чи гьукуматда, Урусатда и сувариз вичин тарих авайди, жуьреба-жуьре пачагьар хьайила гьа девиррани чаз аквазва. Гьеле куьгьне Урусатдин пачагьлугъда, Новгород, Псковда халкьдин кӀватӀалар арадал атанва, халкьди идара ийизва, гьукум тухузва. Гьадалай гуьгъуьниз Пётр Первыйдин девирда Москвада тестикьарнава бурмистррин палата лугьузва, адаз ратуша лугьузва. Маса шегьерра земские избы и выбранные бурмистры, хкянавай бурмистрар. Гьадалай вилик кӀватӀалар яз городское вече лугьуз гьукум идара ийизва. Александр кьвед лагьай девирда реформаяр тестикьарнавайда Урусатда, земский 1864 лагьай йисуз ва шегьеррин, городской, 1870 лагьай йисуз. Имани местное самоуправлениедин бинеда авай эмир-буйругъ язва. Совет девирди гъалиб хьайидалай гуьгъуьниз квез, ветеранриз, гьуьрметлу юлдашар, чизва хьи, сельсоветар арадал атанва, исполкомар арадал атанва. А вахтунда кӀанелай винелди вичин гуьчвилик кваз компартиядин, коммунистический партиядин вичин тайин тир къайда ава. И къайдадин зурбавални ветеранриз чизва. А вахтунда гьукуматдин йигинвал, гьукуматдин еришарни, гьам вич арадал атана жегьил гьукумат, чна рикӀел хкин коллективизациядин месэлаяр, ахпа савадсузвал терг авун, арадай акъудун, ахпа дяведин четин йисара совет уьлкве хуьн, гьа дяведа хьанвай месэлаяр. Ахпа адалай гуьгъуьниз шегьерар, хуьрер, кӀвалер арадал хкун патал чӀугунвай гьукуматдин зегьмет. Гьадалай гуьгъуьниз хьанвай девирар. Ибур вири и местное самоуправлениедихъ галазни, гьелбетда, алакъалу тир, сельсоветрихъ галаз алакъалу тир. Гуьгъуьнлай йисара, гуьгъуьнин йисара и чкадин органар, сельсоветар, райондин исполкомар, маса дережадин, маса къурулушдин структура хьанва, ахпа администрацийрин кьилер хьанва ва выбордин, сечкийрин арадани, сечкийрин жигьетдайни дегишвилер хьанва. ГьикӀ ятӀани совет девирда гьеле 1990 лагьай йисуз закон акъуднава об общих началах местного самоуправления и местного хозяйства СССР. Ахпа июндин вацра 1991 лагьай йисуз Россияда закон кьабулнава о местном самоуправлении в РСФСР. Ибур и девирдин дегишвилерихъ галаз алакъалу яз, а вахтунда малое предпринимательство ва демократиядин ихьтин месэлаяр арадал тунихъ галаз хьанвай дегишвилер я. Исятда авай дегишвилер квез, чаз виридаз чизва, исятда къурулуш масад я, исятда базардин экономикадин девирда районда ихьтин къурулушдин жигьетдай дегишвилер хьанва, гьукуматдин абурухъ галаз, эмиррихъ галаз, буйругърихъ галаз кьадайвал. 2000 лагьай йисуз кьабулнава федеральный закон об общих принципах местного самоуправления, 131-й закон, 131 лагьай закон. Ахпа гьам вири патарихъай кардик акатна 2009 лагьай йисалай гатӀунна. Гьелбетда, чна чи Дагъустандин тарихдиз фикир гайитӀа, гьамиша гьи девирда хьайитӀани гьукум авай тир. Хуьрера кимерал, инсанар кӀватӀ хьанва, ахпа старейшинри, абур кьабулзавай тир, жемятар кьабулзавай, жемятди гьялзавай тир хуьруьн вилик-кьилик квай месэлаяр. Хуьрерин авай алакъаяр, месела, Куьре округ къачун, гьадалай вилик хьанвай девирар къачун, хкязавай тир, гьа и жемятди яни катзавай тир тухумрин векилар, гьабуру кьабулзавай тир къарар, гьикӀ гьялдава, гьихьтин алакъа жеда, гьихьтин месэлаяр кьилиз акъудун лазим я. Яни гьи девирда хьайитӀани и чкадин органриз вичин къайда-къанун авайди тир. Гьа девирани хкязавай кьилер яз кавхайри, халкьди хкяна, кавхайри иесивал ийизвай тир, гьа девирдин гьа лишанрикай гьам язва. Гьелбетда, и вири тарихдиз вил вегьена фикирда кьуртӀа, и тежриба, нетижаяр, тежриба, тарих зурба я и суварин. И суварин Кьилин месэла чи районда фикирда кьуртӀа, исятда квез аквазва хьи, эхиримжи 10-15 йисан къене са шумудра дегиш хьанва къурулушдин гьалар. Исятда цӀийи къайдадал амал авуна представительный орган, депутатрин собрание хкянава, ам 35 касдикай ибарат я. Гьа жуьреба-жуьре хирерай ирид комиссия ава. И глава хкягъунин месэлаярни эхиримжи йисара са шумудра дегиш хьанва, всенародный выборар хьанва, ахпа депутатри чпин арадай хкягъун хьанва, ахпа комиссиядал кьабулна гьахьтин къарар, депутатри тестикьарда, исятда авай аямда гьахьтин дегишвилер хьанва. ГьикӀ ятӀани и сувар чаз, чун патал, чи ветеранар патал важиблу я. Им тарихдин сувар я, им тарихда къвезвай сувар я. И агьалийрин игьтияжар фикирда кьун патал, агьалийрин игьтияжар кьилиз акъудун патал чкадал органар хьана кӀанзава. Гьахьтин органар язва органы местного самоуправления. Ибур закондални тестикьарнавайди я. Чна къачуртӀа чи райондин тарихдиз фикир гайитӀа, куь девирар, гьуьрметлу ветеранар, исятда авай девирар, гьар девирдиз вичин лишанлу вакъиаяр ава, вичин хъсан ва пис терефар ава. Исятда квез чизва хьи, са тӀимил кьван базардин экономика хьанва, гьукуматдин гьалар, финансовый ихьтин кризисдин месэлаяр себеб яз, са тӀимил кьван четинвилер артух хьанва. Ахпа органрин, къурулушрин арарани алакъаяр совет девирдин ихьтинбур тушир, а вахтунда табийвал авай винелай кӀанелди, исятда гьам вири гуьчвилик квай коммунистический партиядин, исятда маса къайдаяр ава, многопартийность ава ва маса ихьтин гьалар арадал атанва. ГьикӀ ятӀани, эгер чна райондин гьалариз фикир гайитӀа, гьелбетда, инал ацукьнавай юлдашри гьар сада чпин чӀехи пай кутунва райондин социально-экономикадин рекьяй, общественно-политический секинвал хуьн патал. Вирида ацукьнавай ветеранри, чи арада исятда авачир, амачир, чпиз регьмет хьанвай чи руководительри, исполкомри, председательри, первый секретарри. Има чи тарих я, им чи райондин тарих я. Гьар садан лайихлувал, гьар садан лайихлувилерикай чна исятда къейд ийидач, амма чаз са гаф лугьуз кӀанзава, инал чаз экуьнлай чи алатай девирдин регьбервал ганвай райондин чӀехибуру зенгер ийизва. Заз ихтияр це гьабурун патай, Имам Зинович Яралиеван патай, Низами Ниязович Бутаеван патай, Саругъланов Зайдин Шайдаевичан патай, Рудни Бакаровичан патай, ибуру чаз зенгер авуна, чпин фикирар квел агакьар лугьузва, чпин мубаракар, теклифар квел агакьар лугьузва, квез чпин патайни сагъвал тӀалабун, ахьтин тӀалабун ава. Идалай алава яз, исятда четин ятӀани, ихьтин районда чна гила алатай йисар къачуртӀа, рикӀер къарсурдай вакъиаярни хьанва. Анал са шумудра контртеррористическая операция малумарнава, музейдин цӀай янава, полициядин офицерар янава, гъвечӀи-ханриз ихьтин инад авунва. Ибур вири, гьайиф хьи, девирдин лишанар хьанва. Гьар девирдиз вичин хъсан ва пис терефар авайди хьиз, ибурни, гьайиф хьи, чи девирдин лишанар хьанва. Эгер чкадин органрин ва агьалийрин арада авай алакъа мадни сихди хьана, мадни хъсанди хьана, мадни гьуьрмет-хатур артух хьана, ибурун, гьелбетда, гьерекатар тӀимил жеда. И исятда базардин экономика яз бегьем четинвилерни ацалзава чкадал алай органриз, сельсоветриз, администрациядиз. ГьикӀ ятӀани и суварин юкъуз татугайвилерикай, нукьсанрикай тӀимил рахаз кӀанзава, чаз рахаз кӀанзава ихьтин хъсан ихтилатрикай. Гьелбетда, и районда вири йисара хьиз, и йисарани агалкьунар хьанва гьам социально-экономикадин рекьяй, анал инвестицияр желбунин рекьяй. Эхиримжи йисара саки 3 миллиарддилай артух яз инвестицияр желбнава. Агъзурралди цӀийи багълар, цӀийи уьзуьмлухар кутунва. Инвестицияр желбна са шумуд социальный объект эцигиз хьанва, исятдани гъиле ава. Спортзалар эцигиз хьанва, садик, кьве садик, ва ахпа авай совет девирда эцигнавай идарайрикай садикар хъувун. Исятда инвестицияр фикирда кьуна, КӀварчагъа спортивный комплекс эцигзава, Сардархуьре садик эцигзава, благотворительный пулдин такьатар себеб яз Сулейман Абсуевич Керимован, адан тӀвар чаз кьаз кӀанзава, музей чна саки акьалтӀарнава эцигунрин месэлаяр, гьамани Аллагьдик умуд кваз 18-лагьай майдиз ахкъуда. Рекьер, са шумуд рекьера къир цанва. Яни ихьтин кӀвалахар ава, и кӀвалахар чна давамар хъийида. Чун гьи месэла хьайитӀани райондин, чун чӀехибурал алукьзавайди, квел алукьзавайди, гьуьрметлу ветеранар. Чаз мадни чал, квел алукьна, чи районди куьне чӀугунвай зегьметдин нетижаяр артухариз кӀанзава. Куьне чӀугур зегьметдиз чаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу ветеранар. Гьар сад ацукьнава, чи арада къе тахьанва са кефсуз яз ва маса месэлаяр себеб яз. Чаз виридаз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чаз кӀанзава куьне гузвай несигьат чал, чи руководителрал, администрациядин подразделенийрал, сельских поселенийрин кьилерал агакьна, гьабуру абурукай дуьз нетижа хкудна, райондин гьалар мадни хъсанариз. И кӀвалахар жеда чавай, эгер районда вири структураяр арада, гьам местное самоуправлениедин структураяр, гьам республикадин, федеральный структураяр арада вичин гьакъикъи гьукуматдин гьалар, гьукуматдин гьуьрмет аваз хьайитӀа. И месэлаяр арадиз бажармишиз жеда, кьилиз акъудиз жеда, эгер куьне гузвай несигьатар жегьил несилди чна кьабулиз хьайитӀа. Чун гьазур я, куь гьи месэла хьайитӀани чи вилик эцигнавай гьелиз. Чун гьазур я куь несигьатар кьабулиз. Чаз абур герекни я. Вучиз лагьайтӀа квез уьмуьр акунва, квез экуь цӀуру акунва. Куьне гьукуматдин гьар жуьре вакъиайра, девирра иштиракнава. Куьне куь пай кутунва бегьем чи район тӀвар-ван авай район хьун патал. Чи район гьамиша гьи девирда хьайитӀани рекъемралди девлетлу хьайиди, хъсан рекъемралди, хъсан показателралди. Исятдани чи мурад язва гьахьтин показателар хьун, чна пландик кутунвай кӀвалахар кьилиз акъудун. Гьахьтин фикир аваз чна кӀвалахни ийиз кӀанзава, ийини ийизва. Гьелбетда, гьайиф хьи, тӀал квалай месэлаяр тӀимил туш, гьахьтин къуват, гьахьтин куь къвалав хьайила чаз къуват артух жезва. Гьавиляй, гьуьрметлу чи ветеранар, гьуьрметлу чкадин идара ийизвай органрин къуллугъэгьлияр, чи райондин агьалияр, органы местного самоуправлениядихъ галаз алакъалу тушир са хизан, са касни авач, вучиз лагьайтӀа чпин фикирар лугьузвайди, агакьарзавайди ва абур гьялун патал гьа органарни гьукуматди тешкилнавайди. Заз квез мад сеферда чи халкьдин, чи агьалийрин патай, чи собранидин депутатрин патай, администрациядин патай квез мубарак ийиз кӀанзава. Заз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава куьне чӀугунвай зегьметдин гьакъиндай. Заз квез вири хъсан, хуш келимаяр лугьуз кӀанзава, квез кӀвалера шадвилер хьуй, квез яргъал тир уьмуьрар гуй. Куьн гьамиша районда жезвай хъсан кӀвалахрин вилик-кьилик хьуй. Квекай, куьне, куь уьмуьрдикай, квез хьанвай тежрибадикай чи халкьдиз, чаз, администрациядиз бегьем себеб хьуй. Чухсагъул, суварар мубаракрай. Сагърай. Гьуьрметлу дустар, чна мад сеферда квез сувар мубаракзава ва гьар са ихьтин выступлениедилай гана чна квез манияр бахшда. Сад лагьай мани, райондикай мани, чна адаз райондин гимн лугьузва, тамамарда чи ансамблдин солист Эрзиман Османова. Лезгистандиз нур гузвай багьа таш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа таш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин рехъ давамарзава, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, пагьливанар я кьегьал рухваяр, ви арифдарар, шейхер, алимар. Шарвилидин рехъ давамарзава, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, пагьливанар я кьегьал рухваяр, ви арифдарар, шейхер, алимар, ви арифдарар. Ширин вацӀуз таш хьанвай гуьлуьшар, цӀерид вилин буьгъ, къасдид вилин шар. Ширин вацӀуз таш хьанвай гуьлуьшар, вичел яд себеб, купӀу я дарман. Дустагьлин гамар, къенчӀикай тапар, вичел яд себеб, купӀу я дарман. Дустагьлин гамар, къенчӀикай тапар. Вадни хьурай зи район авадан, сад лезгидадин алаз гурултан, бавар мусанра бегьер къул хьурай, тарихда хуьр дежер къул хьурай. Вадни хьурай зи район авадан, сад лезгидадин алаз гурултан, бавар мусанра бегьер къул хьурай, тарихда хуьр дежер къул хьурай, тарихда хуьр дежер къул хьурай. Россиядин байрахди, Дагъустандин даяхди, Сулейманан хуьзвай пар, Куьречилин дамахди, исятдин саралай, ватан лугьун арамай, исятдин саралай, ватан лугьун арамай. Гаф гузва райондин общественный палатадин руководитель Мейланов Алимет Алиметовичаз. Буюр. Чухсагъул, дугъридан, им лап хъсан суварикай, еке суварикай са сувар хьанва. И геж хьанатӀани, им шумуд йис хьанва гила, вад йис ятӀани суварин. Ну, чна маса суварар чун кьиле аваз, руководителар язни, маса иштиракчиярни яз кьиле тухузвай тир гьамиша. Гила чна чи сувар тухудай ихьтин мумкинвилер хьанва. И чна чазни са жуьреда ам ийизва, килиг хъийизва, вил вегьин хъийизва чна кӀвалахай девирриз, чна кӀвалахай ксариз, чна санал зегьмет чӀугурбуруз. Чи аватӀа башламишна совхозрилай, гьана авай коллективрилай, заводрилай, чи фабрикайрилай, гьанлай чи сельский поселенийрилай, ряд поселенийрилай, сельсоветрин кӀвалахзавай юлдашрилай. А чахъ галаз къуьн-къуьне туна кӀвалахай руководителар, районрин исполкомрин председателар, чалай вилик хьайи пир руководителар районрин, гьабуру гур кӀвалахар, гьикӀ ятӀа веревирдидай гьахьтин мумкинвал жезва. ГьакӀ ина, дугъридан, инал Нариман Шамсудиновича хъсан лагьана, са руководитель районда икьван чӀурал чизвайбур хьанватӀа, чи район тешкил хьайидалай кьулухъ вирида зегьмет чӀугунвайди я чи район вилик фин патахъай, чи райондин халкьдин дуланажагъ хкажун патахъай, секинвал хуьн патахъай. Чпин югъ-йиф лагьана абуру зегьмет чӀугур ксар язва. ГьакӀ ина чални гьа вахтара гьелбетда гьахьтин четинвилерни гьалтзавай тир. Чазни чи чпелай акъатзавай тушир, инавай райондин месэлаяр ацукьна жагъизвай тушир. Физвай тир, жагъурзавай тир мумкинвилер и районда са вучтани арадал гъиз алахъзавай тир. Инал захъ галаз кӀвалахай алазва исполкомрин председателар. Исмаил Кадирович, значит, Исмаилов, Даир Алиевич Алиев, гьадалай вилик кӀвалахай захъ галаз исполком председатель тир юлдаш Эминов, ам рагьметдиз фенва. Ну, гьадалай вилик кӀвалахайбурни авазва, ну, абурун тӀварар вирида агакьариз жезвач, ну, захъ галаз непосредственно абуру кӀвалахай ксар яз руководство гудай райондиз. Муькуь руководителар авазва, кьвед лагьай секретарар, муькуь гьабурун заместителар исполкомрин, завотделарни авазва, гьабурукай авазва ина кӀвалахай, инструкторар райкомдин, вирида кӀвалахзавай тир югъ-йиф лагьана. ГьакӀ ина квез чизва гьа эхиримжи за кӀвалахдай са арада инал четинвилер арадал атанва. И социальный объектар уже гузмачир, и финансовый положение артух хъсанзавач лугьуз. Ядан чна са кьадарди зегьмет чӀугуна, гьа газификация месэлаяр райондиз гъунар, больничный комплексар, школаяр, маса ихьтин промышленный объектар, гьабур эцигун патахъай и чи авазвай захъ галаз кӀвалахай юлдашар, чи руководителар галаз чаз мумкинвал гана ихьтин райондиз ихьтин мумкинвал хьана, имаратар тешкилдай. Гьа и дворец культуры квез чизва, Тагирован тӀварунихъ галай Ибадуллагь Гаджимирзоевичан, гьада залай вилик кӀвалахайди. Гьамни еке бажарагъ авай, еке тежриба авай, и чи халкь патал зегьмет чӀугур руководитель. И йикъара гьадан хьанва 85 йис тамам хьана 6 лагьай апрелдиз гьадан. Гьа гьадан 10 йисуз кӀвалахна чи районда, дегишарайди къамат чи райондин, райцентрдин, ина авай хуьрерин, маса ихьтин авазвай чи гьалцвай ихьтин производственный месэлаяр, и социально-культурный абурук еке пай кутур кваз. ГьакӀ ина райондин руководство дуьз къарар кьабулна, гьа и объектни эцигайди, инал алай пуд этаждин, ам здание, гьадади вири эцигнавайди я, и обелискар ина авай, памятникар Сулейманаз, маса ихьтин месэлаяр, гьана кӀед, яргъал физва, гьахьтин кӀвалахар авур ксар я гьа девирда. ГьакӀ ина заз квез виридаз, и чи ветеранриз чахъ галаз кӀвалахнавай, инал къуллугъчийриз, исятда кӀвалахзавай местный самоуправлениедин идарайра, гьабурун руководителриз, и чи вири халкьдиз и къенин сувар мубарак ийиз кӀанзава. Заз квез виридаз сагъвал хьана кӀанзава. Куь кӀвалера бахтар хьана кӀанзава. И гележег чи виридан хъсан хьана кӀанзава, секин хьана кӀанзава, ислягьвал хьана кӀанзава. Заз исятда авай чи райондин руководстводиз, Нариман Шамсудинович кьиле аваз, абуру квезни чизва, халкьдихъ галаз сих алакъада аваз абуру кӀвалахзавай ксар я, нетижайрикайни квез хабар ава, лугьун ава исятдани. Чаз кӀанзава гьабурухъни еке агалкьунар хьана. Абурухъ хьайила агалкьунар райондин руководителрихъ, руководстводихъ, гьарахъ галаз кӀвалахзавай коллективдихъ, гьам язва чи общий виридан агалкьунар язва. А чна общественный организацийри, инал алазва чи представителар, руководителар общественный организацийди, Совет старейшин председатель Османов Фахрудин Шамсудинович, председатель Совета ветеранов войны, труда и правоохранительных органов авазва чи полковник Гаджимурадов Абдуллаким Абдуллаевич. Вот. Маса авазва чи афганцийрин советдин председатель авазва Рзаев Ислеман Мавлудинович, мад молодёжный парламент авазва гьабур. Так что и чунани инал лагьайвал, чи алахънава гилани куьмек гуз чи руководстводиз райондин. Чи районда авай месэлаяр дуьздаказ кьилиз акъатун патахъай. Эгер чи и меслятар герекзаваз хьайитӀа, чун гьазур я гележегдани гьа жуьреда зегьмет чӀугваз. Сагърай куьн, квез мубарак хьуй, куь чанар сагърай, бахтлу хьуй, чи гьалар гележегда мадни хъсан хьуй. Чухсагъул, Алимет Алиметович. Гьелбетда, чна бахшзава квез мани, манидин тӀварни язва «Пуд руш», тамамарзава чи триоди, Дагъустан Республикадин лайихлу артист Амар Меликова, ансамблдин солист Тофик Магомедова ва за. Гьуьрметлу дустар, за еке гьуьрметдалди микрофондихъ атун теклифзава Алибекова Раида Алибековнадиз, Цмурин хуьруьн поселенидин кьил. Буюр. Гьуьрметлу юлдашар, коллегаяр, гьуьрметлу ветеранар! Чна ина къейд авурвал Нариман Шамсудиновича, и чи чкадин самоуправлениедин сувар къейд ийиз акьван вахт туш. ЯтӀани чаз чӀехи агалкьунар хьанва и рекьера. Къенин и мярекатда иштиракзавай, район вилик фин паталди социально-экономикадин рекьяй чпи пай кутунвай, жуьреба-жуьре йисара кӀвалахна, чпи лайихлу пай кутунвай и ветеранриз чна чухсагъул лугьузва вири агьалийрин патай. Адалайни гъейри чна абуру авунвай тежрибадин кӀвалахдикай менфятни къачузва. Муниципальный власть им халкьдиз виридалайни мукьвал власть я. Им халкьдин власть лагьай чӀал я. Лугьузва хьи, абурун арада авайди са кам мензил я. Гьавиляй агьалийрин яшайиш вилик финин, социально-экономикадин рекьяй вилик финин паталди чкадин самоуправлениедин органриз чӀехи везифаяр ва жавабдарвални авайди. Муниципальный къуллугъчиди вуч кӀвалахдик эгечӀайтӀа, гьадалай аслу я гзаф яшайишдин вилик финин кӀвалахар хуьрерин. Заз исятда лугьуз кӀанзава чи Цмурин поселенидикай, Цмурин хуьруькай са кьве гаф. Цмурин хуьр чи районда хъсан адетар, девлетлу тарих авай хуьрерикай сад яз малум я. Цмурин хуьряй акъатна гзаф кьегьал рухваяр, рушар. Ибур арада кьетӀен чка кьазва чи Шайдаеврин хизанда. Хуьруьн яшайиш вилик фин паталди абуру чи хуьруьз эцигнава учебно-спортивный центр, аялриз воспитание хьун паталди акьалтзавай несилдиз санани авачир хьтин хъсан гъалибвилин музей, памятникар, къир цанваз Кьасумхуьрелай Цмурдал кьван рекье гьа хуьруьн къенени, алай йисуз цӀийи вири патарихъай тамам тир гьихьтин школа куьтягьна къахканва, школада кӀелзавай аялриз формаяр ганва. Исятда гьабур акур вахтунда, чаз урус лагьайвал, душа радуется, аялар гьикӀ михьивиле школадиз физватӀа. Гьадалайни гъейри ихьтин агалкьунар хьун паталди чи яшайишдин и рекьяй хкаж хьанва чи райондин руководстводи, кьиле Нариман Шамсудиновичаз гзаф куьмекар гана. Гьадалайни гъейри Имам Музамудиновича вичин патай музейдиз ва маса крариз арадал атун патал яшайишдин шартӀар халкьариз еке куьмекар гана, завод Рычал-Суди куьмекар гана. Чна къе гьабуруз виридаз чи патай, чи жемятдин патайни чухсагъул лугьузва. Гьуьрметлу юлдашар, ихтияр це заз къе чи хуьруьн администрациядин, собранидин патай чкадин самоуправлениедин вири ветеранриз, райондин руководстводиз, кьиле Нариман Шамсудинович аваз, ва гьакӀни исятда и органра кӀвалахзавай вири жавабдар къуллугъчийриз, хуьрерин поселенийрин кьилериз, гьабурун агьалийриз, виридаз и къенин югъ мубаракдай. Къуй квехъ мягькем сагъламвал, куь кӀвалера шадвал, берекат, ислягьвал, квехъ яргъи уьмуьрар, кӀвалахра чӀехи агалкьунар хьурай. Чна исятда программадик са гъвечӀи гада кутунва. Курбан Алимирзоев, райондин, Готфрид Алиевич Гасанован тӀварунихъ галай музыкадин школадин ученик я, гьакӀни язва ученик Алидхуьруьн юкьван школадин. Дуствилин мани. Курбан Алимирзоев. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу вахар, стхаяр, гьар са ихьтин шад мярекатда виридалайни хъсан кӀвалах я пишкешар гудайла. Гьуьрметдин грамотаяр, пулдин пишкешар, ихьтин конвертар гудайла, иллаки райондин кьил Нариман Шамсудиновичан гъиле. Гьавиляй чна Нариман Шамсудинович, квез са буюр лугьузва микрофондихъ атун. Исятда церемония награждения. Буюр, ша лугьузва чна Османов Фахрудин Шамсудиновичаз, председатель Совета старейшин при главе муниципального района. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу иштиракчияр, гьуьрметлу Нариман Шамсудинович. Ина межлисар тухун адет хьанвайди я, мукьвал-мукьвални тухузва районный масштабда. Вири жемятдин патай чухсагъул, но им заз туш награда. Им язва чи райондин вири ветеранриз, акьуллувал зегьмет чӀугуна, и республикада тӀвар хкажна. Къуй чи райондин дережа гьамиша виниз хьуй, ихьтин грамотаяр вишерал къачудай мураддихъ гатӀай. Чухсагъул. Эмиралиев Сеидали Таривердиевич, гзаф йисара Испикрин хуьруьн кьилин везифаяр тамамарнавай. Буюр. Мубаракрай. В мире нет столбовой дороги, и только тот может достигнуть её сияющих вершин, кто, не страшась усталости, карабкается по её каменистым тропам. Слова Карла Маркса. Мы не можем ждать милости от природы. Взять их у неё — наша задача. Им язва къвезмай несилдиз, исятда авай несилдизни тежриба ватандиз къуллугъ авунин патахъай. Заз мад лугьуз кӀанзава, чи вири ацукьнавай юлдашриз и сувар за мубаракзава, райондин руководстводихъ мадни агалкьунар хьана кӀанзава, абурухъ чандин сагъвал, дуьньядин ислягьвал, ачух цав, Расул Гамзатован «Белые журавли» лув гудайвал. Чухсагъул. Наджафов Мирзамет Карибович, ветеран я муниципальной службадин. Гьуьрметлу юлдашар, зи зегьметдин стаж 42 йис я. Уьмуьрдин кьисмет я. За жуван пешеда, муаллимвиле, анжах пуд йисуз кӀвалахна. Амма вири йисара за районда жуьреба-жуьре къуллугъар авуна. КӀвалахай йисара за авур вывод, за хкудай нетижа гьукуматдин политика тухунин карда, райондин социальный-экономический уьмуьр вилик тухунин карда, чкадин идарайрилай, чкадин органрилай гзаф аслу я, гьа жигьетдай чкадин чпи чеб идарайрилай, органрилайни. Къе хушвилелди, еке разивилелди лугьуз жеда, райондин руководстводи, кьиле Нариман Шамсудинович аваз, камаллу политика тухузва. Политика тухузва халкьдихъ чинил хъуьруьнвай, халкьдал алукьдай, халкьдин игьтияжар тамамдиз таъминардай. Заз райондин руководстводихъ, администрациядихъ, собраниедихъ, кьиле Нариман Шамсудиновичаз гена агалкьунар хьана кӀанзава. Район чи чаз багъри я, чаз багьа я. Гьар са агьалидин уртах кӀвал я чи район. Чна вирида чи къуват серфна кӀанда чи район мадни аваданламишун паталди, куьрчегарун паталди, чи райондихъ мадни агалкьунар хьурай. А чна, ветеранри, чавай жедай вири мумкинвилер кардик кутада. Абдурагимова Зулейха Гаджимурадовна, гзаф йисара Алкьвадрин хуьруьн советдин везифаяр кьиле тухунвай. Буюр. Агарзаева Зугьра Сеидмегьамедовна. Адан гзаф йисара Зугьра вахани Улугъ Этягърин хуьруьн совет председателвиле кӀвалахнавайди я. Зугьра Пахичи. Мубаракрай. Мубаракрай. Рамазанова Марият Мирзихановна, заместитель главы администрации вучни центрадин Кьасумхуьруьн, гзаф йисара кӀвалахнавайди. Самедов Керимулла Астарханович, ветеран муниципальной службы. Мубаракрай, мубаракрай. Гамидова Амина Рашидовна, секретарь я Алкьвадрин хуьруьн. Почётная грамота. Чухсагъул квез. Чи кӀвалахдиз къимет гана, чаз гьуьрмет авуна. Чун рикӀел атана, Нариман Шамсудинович, куьне чаз гьуьрметзавай, куь чан сагъ хьуй, кьиле руководителриз, и райондин авай, квехъ генани агалкьунар хьуй, ва гьакӀни къе чи ветеранриз, ва гьакӀни инал гватӀал хьанвай вири работникриз къенин югъ мубаракрай, агалкьунар хьуй. За гзаф руководителрихъ галаз гьа инал кӀвалахнавайди я, 35 йис я кӀвалах ийиз, куь чан сагъ хьуй, агалкьунар хьуй. Чухсагъул, чна гила курлу капар ягъин виридаз. Гьуьрметлу юлдашар, им чна гьар йисуз къейдзавай сувар я, гьар йисуз чна чи ветеранар, чи кӀвалахзавай, гьакъикъи сагъвилел зегьмет чӀугвазвайбурун зегьметдиз къимет гуда. Им гьеле куьтягь туш, чна акьалтӀар хъийизвай туш и мярекатар, гьар йисуз тухузвайди я. Чна вири зегьмет чӀугунвай ветеранрал чи райондин патай чухсагъулдин месэлаяр агакьарда. Чухсагъул квез сагърай. Гьелбетда, мад сеферда чна мубарак ийизва вири юлдашриз, инал алай гьуьрметдин грамотаяр ганвай, пулдин пишкешар ганвайбуруз. Чи ансамблдин солистка Селимат Гьажиевади квез «Беневша цуьк» тӀвар алай мани бахшзава. Инал кьетӀен лагьана, алазва иштирак ийизва къенин суварин мярекатда Алиев Магомед Алиевича, чи райондин жегьилрин парламентдин член. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр, чи ветеранар, гьукуматдин жавабдарар. Заз квез виридаз тир къе малум тирвал, чи гьукуматдин виридалайни жегьил суварикай сад лагьай сувар къе къаршиламишзава. Заз къе гъиз кӀанзава гафар чи Гьасан Кьвадаридин гафар. Са шейинни инсан хкажзавач гьа дережадиз, гьада ийизвай хьтин хъсан кӀвалахар халкь патал. Заз виридаз квез, гьукуматдин жавабдарриз, халкьдихъ галаз санал, и йисаралди халкьдин суалар кьилиз акъудиз кӀвалахзавай инсанриз виридаз мубарак ийиз кӀанзава чи депутатский корпусдин патай, районное собрание депутатов, председатель районного собрания депутатов Магомедханов Штибек Гаджимагомедовичан патай ва гьакӀни жегьилрин парламентдин патай. Къуй куь уьмуьрда жезвай кӀвалахар шад ва важиблубур хьуй. Квехъ чандин сагъвал хьуй. Сагърай. Чухсагъул. Ва мани чи ансамблдин солист Азим Ризаева квез «КӀанда заз хайи ватан» тӀвар алай мани бахшзава. Буюр. Рамазан муаллим, буюр. Гьуьрметлу юлдашар, чи коллегаяр ва исятда авай руководство райондин. Заз инал Алимет Алиметовича виликди хьайи руководителрикай, абурувал авур кӀвалахрикай, виридакай ихтилатар авуна. Вот, гьакӀ хьайила икьван гагьни хьайи руководителри вирида гьарда вичин пай и социальное развитие хьун патахъай гзаф зегьметар чӀугуна, гьабурун пайни квайди. Заз къе лугьуз кӀанзава, и къе хьанвай вакъиа, им политическийдилайни заз гзаф зурба чебуруз хъсан кӀвалах яз аквазва. Чаз 10 йисаралди такунвай юлдашар къе инал акунва, рикӀиз шад жедайвал хьана. Заз и кӀвалахдай чӀехи чухсагъул лугьуз кӀанзава чи Нариман Шамсудиновичаз. Эверна инал кӀватӀна ихьтин авунвай. Мад заз лугьуз кӀан, действительно, районда гила таквазвай ихтилатрикай за лугьун, чаз аквазва, а ЦӀийи хуьряй виниз къведайла, и чапла пата гьана агъуз килигайла, рикӀин жуван шад жезва. За са шумудра лагьана, агьа, только гьа кӀвалахдай даже амай гзаф кӀвалахар районда авунва при главе района яз Нариман Шамсудиновича. Вот. Гьа кӀвалах гзаф гьана агъуз алия, гьа туькӀуьрнавай форма, просто шегьердиз элкъведай форма хьанва. За чиз, и чи республикада Нариман Шамсудинович самый молодой руководитель районди, за чидай формада. Вот. Ну, адан вичин ум, вичин скромность, гьам любой яш хьанвайбурулай заз акваз артух яз. Вот гьадаз воспитание кӀваляй вичи гьикӀ хьайитӀа, фундамент гьихьтинди хьайитӀа, гьа кӀвални гьахьтин жеда лугьузвайди эцигай. Ну, адаз, Нариман Шамсудиновичаз вичин кӀваляй хъсан ихьтин воспитание. Ада родителар чаз вирида хъсан чизва, буба, рагьмет хьуй вичиз, адаз женнетар къазанмиш хьанвайди я, вучиз лагьайтӀа чи уьмуьрда ада постоянно вуч гьахьтин вичиз женнет къведай форма тухвайди я. Маина Саидовна районда чаз чизва виридаз хъсан авторитет аваз, хъсан кӀвалах авур кас я. Исятда заз чухсагъул лугьуз кӀанзава гьабурузни, чаз ихьтин Нариман Шамсудинович хьтин хва, вот, чӀехи авуна, воспитание гана гьадаз, чи халкьдиз къуллугъ ийидайвал рекье амукьнава. Мад заз гьадахъ галаз сад хьиз вири чи коллегайриз, вири мад са сеферда поздравить ийиз кӀанзава и къенин праздник. Заз чиз и праздник, ну, чна 9 май зурба праздник гьисабзавайди я. Гьа имени халкь ихьтин бывший, настоящий руководителар санал гьалтна, 10 йисарал сад-садаз такунвай инсанар гьалтуниз гзаф шадлу праздник я. Мад са сеферда квез виридаз мубарак хьуй, Нариман Шамсудинович, квез генани агалкьунар хьуй, бахтлу хьуй, куьн жегьил перспектива руководитель я, чаз куьн мадни зурба дережадиз агакьна хьурай. Гьуьрметлу дустар, мад ихьтин процедура, хъсан процедурайрикай къвезва награждение. Нариман Шамсудинович, буюр лугьузва квез мад сеферда микрофондихъ атун. И мукьварал хьанва олимпиада райондин, 15 лагьай апрелдиз хьанвайди я. Ва гьа олимпиадада гъалиб хьайибур ава, местный самоуправлениедиз бахшна тухванвайди я, за буюр лугьузва. Сад лагьай чка кьунва Казибекова Сабина Низамиевна, главный специалист администрации муниципального района Сулейман-Стальский район. 15000 манат пул. Мубаракрай. Рамазанов Назим Зумрудинович, ведущий специалист администрации муниципального района, кьвед лагьай чка ва 10000 манат пул. Машаллагь, мубаракрай. Алисенов Виталий Играмудинович, главный специалист администрации муниципального района, 5000 манат пулни. Сагърай. Гьакъикъат я, чна алатай гьафтеда олимпиада тухванва. Шад жедай кӀвалах ам я хьи, саки 20 касди чи работникри, къуллугъвилери иштиракнава. Гъалиб хьанва чи жегьилар. Жегьилар конкурсный къайдада кьабулайди администрациядиз, вад йисан муддатда кӀвалахзавай жегьилар я. И кӀвалахдин симил кьван шадвал кутазва чак. Чаз аквазва хьи, гележегда районда кӀвалахдай специалистрин ихьтин къайда арадал къвезва, специалистар чеб арадал къвезва, хъсан пешекарар. И кар им стимулировать авуна ахьтин кьабулай чи советдин къарар я. Заз чидай гьалда идакай хийир жеда. Чи жегьилри мадни чпин чирвилер къачуда ва гьакъисагъвилел зегьмет чӀугвада. ГьакӀ ина чна и олимпиада тухвана ва инал чаз чи суварин юкъуз къейд ийиз кӀанзава абурун лайихлувилер. Чухсагъул. Нариман Шамсудинович, кьве награда мад хтанва, Махачкъаладай хтанвай республиканский наградаяр я, гьуьрметдин грамотаяр Совет муниципальных образований Республики Дагестан. Асланов Джабраил Агамирзоевич, руководитель МБУ «Информационное агентство». Мубаракрай. Бабаханов Майрудин Бабаханович, начальник отдела культуры администрации муниципального района. Чухсагъул, сагъ-саламат хьурай. Исятда, гьуьрметлу дустар, мад ава чаз гъалибчияр. Исятда за квез са шиир кӀелда, ахпа чна давамарда. Инал лагьайвал, гьукуматда вири гуьнгуьна тахьай вахтарни авайди я. Заз рикӀел хкиз кӀанзава 90 лагьай йисар, лихие 90-е лугьузвай тир гьа чӀавуз. Кьил хкажнавай бязи юлдашри бандитизмари хьана, гьахьтин кӀвалахар авай. Гьа чӀавуз чи чӀехи шаир Сажидин Саидгьасанова са шиир кхьенва. Заз къе кӀелиз кӀанзава гьа шиир. Вучиз ятӀани къе. Заз ван хьайивал, чилер пайзава, гьар са чӀехида вичиз кӀанивал. Гъуьлуьни папа кӀвалер пайзава, чпин араяр жизви къайивал. Кьве стхади са шавлар пайзава, кьилитӀри кӀвалин къавар пайзава. Заз ван хьайивал малар пайзава, ферма чукӀуриз гъиляй атайвал. Садбуру гафар, чӀалар пайзава, пелтек мез авай сивяй атайвал. Миллетри гьуьлер, накьвар пайзава, садбуру вилин накъвар пайзава. Заз ван хьайивал пулар пайзава, кьаз, ягъиз, рекьиз гъиле гьатайвал. Гатар пайзава, зулар пайзава, шейтӀандин фикир кьиле гьатайвал. Танкар пайзава, тупар пайзава, кьи жегьилрин папар пайзава. Заз ван хьайивал чуьруьк пайзава, иблис инсанрин рикӀиз кӀанивал. КӀвалерик квай цӀай хуьруьк кяйзава, тахсир квачир халкь рекьиз кӀанивал. Гьар сада вичиз гьуьлер пайзава, сада манияр, кьуьлер пайзава. Заз ван хьайивал вири пайзава, къуни-къуншияр терг авун патал, зегьерлу эрекь, гъери пайзава. Сад-садаз чичӀек серг авун патал, за Аллагь патал ялвар пайзава, сада зи кьилел цавар пайзава. Гила мад са ихьтин награждение ава. Малум тирвал, чи мектебра райондин конкурс кьиле фенва, «Мой родной район, моё родное село». Ина гъалиб хьайибуруз пишкешар гун патал, грамотаяр гун паталди, чна райондин образованидин управленидин начальник Османова Индира Гаджибалаевнадиз теклифзава микрофон акъатун. Гьуьрметлу районэгьлияр, гьуьрметлу муниципальный службадин ветеранар, гьуьрметлу яшлу ксар, квез виридаз алукьнавай сувар мубарак хьуй. Ам гьикьван жегьилди ятӀани, куь тарих, куь зегьмет, адаз тежедай кьван вичин зурба тарих авайди. Квез виридаз гьахьтин чан сагъвал гуй, гьакъикъат чи районда хъсан крарин иесияр гзаф авайди я, гьабурукай сад чна вуч лагьайтӀани, гьикӀ лагьайтӀани Нариман Шамсудинович я, къуй гьадаз чан сагъвал гуй, вичин рикӀелай кьван мурадар кьилиз акъуддайвал гьа и чи районда чун муниципальный служащиярни галаз. Школайра жезмай кьван чна муниципальный службадиз лайихлу яз гзаф мярекатарни тухвана, гьабур чквез телевидениедани акуна, инал гила чна тухванвай и конкурсдин наградаяр гуз кӀанзава заз аялриз. Гьабуруз авазва кьве кас, музыкальный, детский художественный школадин кьве иштиракчи. Конкурс лап хъсан тир, иштирак авурбурни кьадарни са кьадардин 40-далай виниз шикилар къалурнава аялри. Гзаф четин хьайиди я сад лагьай чка хкейиз, вучиз лагьайтӀа виридалайни хъсан шикил, виридалайни хъсан шикил, хъсан шикилрин арада хкеюн четин месэла тир. Рамазанов Абдул, ученик третьего класса детской художественной школы, занял первое место. Ибур чи гележег я, ибур чи алабайди дин дамах я. Инаятова Назиля заняла второе место. Ученица второго класса детской художественной школы. Мубаракрай. Ибур гила чи школайрин арада хьайи конкурсда. Агамирзоева Амина, ученица седьмого класса, пуд лагьай чкадиз лайихлу я. Исмаилов Мавлудин, ученик четвёртого класса детской художественной школы. Мамедшахова Хадижа, ученица шестого класса, Новопоселковая средняя школа. Гьей, бицӀи рушахъ икьван зурба хъсандиз ягъин. ГьакӀа. Гарунова Амина, ученица шестого класса, Куркентская школа. Первая школа Куркентская. Эфендиева Малина. Ашагастал-Казмалярская школа, сад лагьай чка кьунвай гьа и бицӀи руш. Кьуд лагьай классдин ученица. Чухсагъул, мубаракзава вири аялриз, сагъ-саламат хьурай, агалкьунар хьурай. Генани квез виридаз и алукьнавай сувар мубарак хьуй, чан сагъвал гуй, рикӀер шад хьуй. Заз мад квей патав къвез кӀанзава. Асланбек халу, вун хъсанзавани? Вун инал чаз къурбандиз акурла, чун вири хъсанзава. Гьавиляй заз кӀанзава хьи, куьне са тӀимил рикӀел хкана, куьн фадлай кӀвалахнавайди райком партияда, куь меслятар. Инал Нариман Шамсудиновича лугьузва, садан меслятар гизвач, гьикӀ район кьиле тухудатӀа лагьана. Буюр. Гьуьрметлу юлдашар, зунни армиядай хтайла, эвела хьайиди исполкомда кӀвалахал, 56-й года кьиле исполком председатель тир рагьмет хьайи Яхши халу Жабраилов. Авайди вад кас тир исполкомда, са машинисткани галаз. КӀвалахизвай тир советрихъ галаз, халкьдихъ галаз, основной жемятдихъ килиг физ, гьабурун йиферни ийиз, гьабурун состояние чириз, гьабурун фикирар чирна хкидай тир, дальше продолжать ийидай тир. Ну, гила, гьелбетда, политический система дегиш хьанва. Гила маса къайдаяр я. Ну, ятӀани, гила на гьакӀ тухвана кӀанзавайди. ГьакӀ заз ахьтин желание ава, квез дальнейший хъсан успехар хьун. Район чамиш квекӀа жедайвал, гьакӀни чи район хъсанзавайди я. И халкьарин агьвал хъсан жедайвал. Квез виридаз и сувар мубарак хьурай. Сагърай, сагърай. Буюр лугьузвайди за квез, буюр лугьузвайди гьа. Гьуьрметлу юлдашар, заз кӀвалахунин 47 йис стаж ава. Заз зи уьмуьрда кӀвалахлай лугьуз, рагьметлу Зейдуллагь Бабаевич руководство гузвай Лагьлух районда. Зун гьа вахтунда исполкомда авайди я, и Асланбек галаз са кабинетда авайди я. И къенин къалдини. Конечно, гьа вахтунда еке зегьмет чӀугунвайди вирида, инал лагьайвал, къейдавурвал район патал, райондин халкь патал. И къени, гьа вахтни гила къенин вахтни гекъигай вахтунда, исятда алай руководстводиз за полностью Нариман Шамсудинович поддержка ийизва. Гьада тухузвай политика, гьада тухузвай кӀвалах, халкь патал чӀугвазвай зегьмет. Им не только са заз, гьакӀни амайзачиз вири инал ацукьнавайбурузни, кӀвалера авай, хуьрера авайбурузни виридаз аквазва. Къуй Нариман Шамсудинович вахчандиз сагъвал хьурай, агалкьунар хьуй. Вахъ генани гележегда еке агалкьунар хьунал чун шад я, вирида чна дамах ийизва. Сагърай. Са награждение ама и чи жегьил спортсменриз ава наградаяр гун патахъай, гаф гузва, теклифзава микрофондихъ атун Селимов Муслим Максимовича, заместитель начальника комитета по спорту, туризму и по делам молодёжи. Салам алейкум. Къе за чи комитетдин патай, чи начальник комитета Финдиев Надим Низамовичан патай, зи патай, чи коллектив комитетдин квез къенин югъ мубаракзава, День местного муниципального самоуправления. Квехъ агалкьунар хьуй, гьакӀ ветеранризни агалкьунар хьуй, квез уьмуьрда вири шадвал, хъсанвал, берекат хьуй. Нетижаяр кьуртӀа комитетди пис хьанвай туш. Вири шаз на коллегии Министерства спорта чи комитет как за лучший конкурс, лучший смотр третье место наградили. Также Министерство молодёжи. ГьакӀ ина чазни къе са кьуд грамота гуз кӀанзава, такие более отличившиеся ребята, гьабуруз чна исятда награждение. Алисултанов Эрзиман за активное участие в спортивной, общественной жизни района и за достигнутые результаты в области спорта. Мубаракрай. Так, Тагиров Сеймур Айнудинович, тоже за активное участие в спортивной жизни и за успехи, достигнутые в спорте. Гамзатов Адам Назирович, чемпион южной зоны республики, недавно Эминхуьряй борец. Борьбе выиграл турнир. Зурба кас я, за адакай передачани авурди чи телевидениеда. Раджабов Раджаб, дзюдоист, чемпион СКФО, чемпион республики, кандидат в мастера спорта, недавно забрал. Мубаракрай, мубаракрай. Генани агалкьунар хьуй, чухсагъул, сагърай. Чна мад сеферда квез, гъалиб хьанвай инал алай чи аялриз, кьве конкурсдин гъалибчийризни мубарак ийизва сувар, гъалибвал, ва Тофик Мегьамедова квез бахшзава «Пелел хал алай руш» тӀвар алай мани. Буюр. Ава мад са мани, гьамни цӀийи мани я, Дагъустан, тамамардай Эрзиман Османова. Гьуьрметлу дустар, чна мад сеферда квез мубарак ийизва къенин и гуьрчег сувар. Гьелелиг сагърай куьн, чухсагъул.